лап гючлю гьадис, иншааллагь. Бизге сабурлукъ этмеге шу башында башлагъанда. عن عبد الله بن ربيعة قال: كنا جلوسا عند عبد الله رضي الله عنه. Рабиатны уланы Абдуллагь айта, биз Абдуллагь бин Масъуд деген асгьабаны янында олтургъан эдик деп айта. Абдуллагь бин Масъуд деген асгьаба 1000 адамны, къуллар бола чы, азат этген, освободить этген. 1000 адамны. Бир де оьзюню юреги бир затны ошатып, шогъар кепи гелсе, къоялы, Аллагь Къуранда айтгъан: «Сиз оьзюгюзге сюеген затны, оьзюгюзге оьзюгюз лап шу асил сюеген затны харжламай туруп, лап оьр даражагъа етишмессиз», — деп айтгъан деген Къуран аятгъа бек табиъ болгъан. Бир керен къарабашларда бир лап бек юреги илингени адам, оьзю, гёзю де ошатып, шолай бир къарабашы болгъан деп айта. Шону гишиге бермей, оьзюме аламан деп турагъан кюйде. Аллагь учун шону азат этип къойгъан. Аллагь шолай деп айтгъан. Лап оьзюме сюеген затны, шончакъы да Аллагь борч этмеген чи огъар олай этмеге. Сюйсе оьзюне къоюп бола. Нафси булан ким болагъан затдыр, я, шо кюйде. Акъчаны берип де болмай. Аллагьу Таала Къуранда айта: «Инсанлагъа Аллагь безендирди шагьватлардан биринчилей къатынланы эсгерген». Гьали къарагъыз. فذكروا رجلا. Абдуллагь бин Масъуд да бар ерде, гьали биз айтагъан. Бир адамны гьакъындан олтургъанбыз барыбыз да, шонда бирев эсгерди: «Я, палан адам, палан адам бар чы», — деп башлады. Ай, сёгюп. فذكروا من خلقه. Шо адамны хасиятларын айтма башлады. Я, шулай адам, шулай адам деп. Гьа, оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Сёйленмейми шулай? Сёйлене чи. Бизин арабызда болгъан буса, Абдуллагь бин Масъуд не айтар эди? Муна айтгъан сёзлери. أرأيتم لو قطعتم رأسه أكنتم تستطيعون أن تعيدوه؟ Булагъа сорагъан. Шо адамны башын гесип алсагъыз деген. Сонг къайтарып шо адамны башын ерине салып боламысыз деген. Олар айтгъан: «لا», — деген. «Болмайбыз», — деген. «فيده», къолун гесип алып, сонг къолун ябушдуруп боламысыз деген. «Болмайбыз», — деген. «فرجله», аягъын гесип алып, аягъын салып боламысыз деген. «قالوا لا», болмайбыз деген. قال, о заман Абдуллагь бин Масъуд айтды: «فإنكم لا تستطيعون أن تغيروا خلقه حتى تغيروا خلقه». Шо адамны сиз хасиятын алышдырып болмайсыз, шону чархын алышдырмай туруп деген. Шону чархын алышдырмай туруп. Ай, чархын алышдырып боламы адамны? Шолай хасиятын алышдырып болмайсыз деген. Сонг къарагъыз. Бу алайса насигьат неге тарыкъ да, адам алышынмай буса? Муна шулай сорав тува. Ва насигьат неге тарыкъ да? Гьали, гьали шуну ким англай шу ерде? Къолун алышдырып салып болмай бусагъыз, хасиятын алышдырып болмай. Алайса гьар ким сюегенин этсин, неге тарыкъ насигьат? Алышынмай буса Аллагь. Тергев берип ким айтып боласыз? Ойлашып къарагъыз гьали. Не деп айтды бу? Сиз боламысыз деп. Биз болмайбыз озокъда. «وإنما عليك البلاغ», — деген Аллагьу Таала пайхаммаргъа. Сени ишинг етишдирмек деген. Етишдирмек, англатмакъ адамгъа бизин борчубуз. Алышдырагъан ону кимдир? Аллагьу Таала. Аллагьу Таала бола бола этип. Бизге къолун ябушдуруп къоюп да бола. Оьле турагъан адамланы сав этип къоюп да бола. Рак аврувларын тайдырып къоюп да бола. Сокъурланы гёреген этип де бола. Тюгюлмю? Гёрегенлени сокъур этип де бола. Къара, о саялы сиз адамны сёгюп сёйлеме тарыкъ тюгюл деген. Насигьат о башгъа. А булар не эте бу? Насигьат этмей чи, шо адамны хасиятын эсгерме башлай. Сонг айта: «إن النطفة لتستقر في الرحم 40 ليلة», — деген. Адам, янгы адам ананы къурсагъында болма башлагъанда 40 гече, къара, наукаларда, медицинада ёкъ вакъти, пайхаммарны асгьабалары айта тура. Пайхаммар бир эки. 40 гече тура деген, бир еринде, бир кюйде деген. Эр-къатын ювукълукъ этген сонг. «ثم تنحدر دما». Сонг шо 40 гечеден сонг адамны суву къангъа айланма башлады. «ثم تكون علقة», шо къан къалын къан болуп токътай. «ثم تكون مضغة», сонг буса бир эт гесекге айлана деп айта, гёресен, айланагъан кюйюне къарап. Сют йимик зат ахыры эт гесекге айланып тура. Къызыл болду, къан болду, эт гесек болду. Субгьаналлагь. Кимдир дагъы муну алышдырагъан? Аллагь чы ону алышдырып гелеген бар затын. О саялы Аллагьу Таала хасиятын алышдыра. ثم يبعث الله ملكا فيكتب. Сонг Аллагьу Таала малайикни йибере, шо малайик яза. رزقه, шо адамны ризкъысын, ашайгъан, шогъар не зат насип болажакъ дюньяда. وخلقه, хасиятларын да. وشقي أو سعيد, шо адам талайсыз боламы яда талайлы боламы? Гёремисиз? Биз бирибиз де бугюн насигьат этсек де, валлагь, не этсек де, бирев де билмейбиз не болагъаныбызны. О саялы инсан менлик геле алма ярамай инсангъа, неге, ахыры не болагъанын билмей. Шонча иблис алайгьи лаънат женнетлерде буса да, малайиклер булан тура буса да, гёрдюнгмю, ахыры не болуп къалды? Иблис алайгьи лаъна башын урмагъан ери ёкъдур деп айта, шонча къадар намаз къыла туруп. Шонча къадар айта, ондан мурат кёп деп айта, Аллагьгъа къуллукъ этген зат. Ахырда уллулукъ гелмек булан адашып къалды. Бу да Аллагьны иши, огъар бизге сугъулмагъа ихтияр ёкъ. Мундан мурат юрекни даим Аллагьдан къоркъгъан гьалда да тутуп, умутубуз, иншааллагь, умутубуз Аллагьны янында биз талайлылардан язылгъанбыз деп. Умутубуз. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге буюргъан затны биз этмек борчубуз да. Алда эсгерген йимик, биз себеплени биз тутабыз барысын да, Аллагьгъа макътав этебиз. Ва биревню яман хасиятын гёрсек, не айтма герекбиз? Гёрдюк яман хасиятын. Альгьамдулиллагь, Аллагьгъа гьар макътав болсун. Мени шулай хасиятлар булан Аллагь мени сайыплат этмеген, сынамагъан. Шону айтып, Аллагьгъа макътав этмек. Сонг да огъар арив кюйде, Пайхаммарыбыз насигьат этген йимик, арив кюйде шо адамны, арив кюйде чакъырма тарыкъ. Аллагьу Таала бизге насип этсин, я Аллагь. Гьар эшитген, шулай субатларда эшитген затлар булан болгъанча амал этмеге, башгъаланы гёргенде де, иш ерине етишгенде, шолагъа да олар эслеп туруп, къара, гьали Пайхаммар шулай уьйретген бизге деп, арив кюйде айтмагъа магъа да, сизге де Аллагь насип этсин. والحمد لله رب العالمين. Шулай, кёп узакъ да этмейик субатны. Шулай тамандыр, иншааллагь. Минутлар да болдуму, айып эсиме геле. Нече гёрсетген? Бир-эки прерваться этген.